Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 26 tarík March 2025, aijjar hóbor óilde, ziín niki Bangladecór kemor mazé Rohingya ókkol asé, ítara honókkada ham hozzo gorí nofaré de hísafe duniyar modot loiyóre tará honódilla nizor jan basar de yíanolla duniyar torfóttun modot ókkol homi zoonor zoriya Rohingya ókkol muúmor zibá niki tarík asé, ibá lotiyóre becá becí duk tokolif faibar hálot loi samna gorá foribó de yíanolla. Ziín Bangladecór mazé modot gorédde Joint Response Plan, JRP buli hoó asé de, ibár torfóttun UN or mazé uggúa boiçók óiye de héçe Rohingya koumolla buliyóre 930, 4.5 miliyon foijjonto thiañ hás goríyóre duniyattún UN e maiggé de yíanoré zana giyé. Ar héçe manúic, yáni Bangladecí dá milaiyóre 14 lak 80 házar maincólla buliyóre 2025ot 930, 4.5 miliyon thiañ duniyattún diya foribó, eén hoiyóre endilla tarár torfóttun maiggé. Ar zibá niki UNHCR or chief Filippo Grandi asé, ibár torfóttun hoódde Rohingya ókkolottún ar honó rasta nái, hítararé duniyar torfóttun modot gorédde híba loiyóre sala forer. Yíanolla tuáñra hás goríyóre gura fuain, mojbur, baade ziín niki besára, jenosaid háiye de manúic híinottún hána finar modotor zibá niki thiañ foicá asé, ibá haçi nofélaiyó, lagatar modot goríyóre zo, aññí tuáñrar torfóttun afil gorír, eén hoiyóre Filippo Grandir torfóttun statement ekkán bair goijjé de yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki modot goríbo ín Bhashan Char ot dá Cox's Bazar or mazé goríbo. Ar ítara 7 bosór ói giyé goi de ín mazé yó Joint Response Plan or thiañ foicá hom óiye, ar muúmor zibá niki 2025 asé, ibálla buliyóre endilla Bangladecór kemor mazé fúañti zibá Joint Response Plan asé, ibár mazé 113 foijjonto partner organization asé, ér bútore UN agency, Bangladeshi baade international NGO ókkol miliyóre Rohingyar kemor mazé hás goríyóre modot gorér. Ar éçe modot gorédde héçe eddóttun aró bicí Bangladecór organization ókkol buli hoiyóre endilla elan goijjé. Baade ziín niki planor moksód asé híin óilde fañssán moksód loiyóre endilla ham goríbo, facility dibo de héçe volunteer ziín niki asé, ítara hás goríyóre Rohingya ókkol izzotor sáte, hefazor sáte wafes zaibar mazé modot goríbo, baade ítarare protection dibo, ar bordac hás goríyóre Rohingyar maiyafuaindóre, morotfuaindóre, gurafuaindóre ziín niki bordacor tor torbiyot asé, ínoré dibo, ar jan basaibar modot ókkol, bocar ókkol hás goríyóre hárek zonoré diya zaibo, ar ziín niki management risk disaster ókkolor babote hosra bisra sak gora baade ziín niki kuduroti musibot ókkol asé, ínoloi samna gora foribó de ínor babote endilla modot gora foribó buli hoiyóre zibá niki Filippo Grandi asé, ibár torfóttun hoiyé. Fúañti fúañti zibá niki UN or resident coordinator Bangladecór mazé asé de, ibár torfóttun video message loiyóre hoódde zibár nam niki Gain Luis hoóde ibáye hoódde duniyar modot hás gorí Rohingya koumolla buliyóre becá bicí zorurot. Ar yar age edún Rohingya accíl de fúañti fúañti cúde bana goto bosór odda, yáni Mog bagir loi larái ónor cúru baade lotiyóre háit 5000 foijjonto Rohingya ókkol endilla UNHCR or mazé register óiye, aró becá bicí asé ziín niki register no, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar héndilla duniyar torfóttun thiañ ibáre endilla eri nodiyóre hámaka modot gorónnan beca beci zoruri buli hoiyóre Resident Coordinator or torfóttun hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Arkanor mazé Ruáingga ókkol asé, hítarar héçe baade Mog ókkolor héçe modot ókkol foóñsaibolla buliyóre yó entezam ókkol gorér hoódde yíanor yó zana zar. Ar híbare bajet hodún laibo ar akkuañye faiyé né nofá, iínor babote sáf gorí aijjó UN or torfóttun hoódde dahá nozar. Kintu zibá niki Bangladecór Chief Advisor Professor Doctor Muhammad Yunus hoóde ibár torfóttuno video message ekkán diyé dé, héçe ibá aidda háilla China zaibo, baade zibá niki Asian decór uggwá Malaysia asé, Malaysia mazé zaiyóre Ruáingga koumor mawalar babote hás gorí repatriation or babote hotábattára hoibó buli hoiyóre yó ibár torfóttun hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar héndilla ói fare dé rasta hár ekkán estemal goríbo, Ruáingga koumoré wafes nizor decór mazé foóñsai dibo. Ehá, ziín niki Mog bagi asé, itarar torfóttun Arkanoré furafur kontrol rakíyóre, hár uggwá Arkanor decitta zedún niki asé, itarattun Mog bagi mazé goliyóre 2 bosóror dóre hámaka training diya foribó dé héndilla uggwá kanunoré, zibá niki Mog bagir team asé, itarar torfóttun fas goijjé buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar boc, yáni balok óilotiyóre 18 bosóror tulotiyóre 45 bosór foijjonto hár uggwá maiyafua morotfua Arkanot táke dé ítarattún endilla 2 bosór foijjonto military training ókkol diya foribó buli hoiyóre hoiyónor baade miyóudda endilla ziín niki miyabung asé, iínor mazé training ókkol der, Coktor mazé yó training ókkol der buli hoiyóre yó hoór. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara team ókkol fara fara aiyóre meeting dhakiyóre tuáñrattún endilla manúic ókkol larái goríbolla zorurot óiye, zendara niki larái gorér hítara larái gorér, kintu larái nogorédde hítara yó Mog bagi mazé goliyóre ziín niki training ókkol asé, iínoré logái ar nizor fararé, nizor góroré, nizor maa boinaindóre nize hefazot goró, 2 bosór hámaka training diya foribó. Dhaktor ók, injiniyar ók, zendilla ók goi, hár ekzonottú training diya foribó. Ar ehón ziín niki diyan townor mazé training ókkol soledde héçe, endilla tarare reserve force hísabe rakíbo, ar zetún mazé Mog bagittú lage, etún mazé tarar torfóttun endilla dhakíbo buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá zar. Ar zibá niki Mog bagir torfóttun National Defense Emergency Provision, NDEP buli hoiyóre simmu theng upode piathang goijjé, ibáre hás goríyóre pablik ókkolor héçe ziín Mog bagir torfóttun naingiyé damma ókkol, óucuye thana ókkol banai diyé, itarar torfóttun pablik ókkolore buzár buli hoiyóre yó hoiyé. Baade ehón ziín niki kessú zaga ókkolor mazé ziín naingiyé mu ókkol, baade dheda óucuye mu ókkol asé dé, ítara guen seng goríyóre emergency meeting ókkol dhakiyóre homaz kom endilla 24 mac foijjonto tarattú training diya foribó dé, iínoré buzái buzái farailla ókkolore endilla hoór buli hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki simmu theng upode asé, ibáre hámaka piathang gorá foijjé dé Arkanor mazé añára endilla cúde military loi larái gorídde no, military baade endilla ARSA, RSO, ARA asé dé itarar loi yó añárattún mukabela gorá forer, aró muúntu itarar torfóttun zobordos sáñti endilla Arkanor mazé hámla goríbo dé hísabe añárattún fara fara reserve force ókkol mozbutir sáñti banaiyóre raká forer. Ar ziín niki kala ókkol asé, ítara tuáñrar uore hámla gorédde óite gile tuáñra nizoré nize hefazot gorí faro fán. Ar ziín niki baáror ducmon ókkol asé, iínor loi yó hefazot gorí faro fán, tuáñrar torfóttun kucíc gorá foribó. Ar Arkan state or baade endilla oinno tinnúa larái fúañti fúañti soledde héçe Yakain Mogwe, Yakain Iyaudi, baade Yakain Pekudain ziín niki larái ókkol soler, endilla PDF loi miliyóre íkka yó soladde, yíanoré yó tarar media ókkolor mazé hoór, endilla simmu theng upode zibá niki asé, ódode fain goijjé dé ziín niki zaga ókkol asé TNLA, Ta'ang Luimyoye Thamado zin niki asé, itará yó 16 bosórottú 35 bosór foijjonto zedún niki Ta'ang faátiye kobza goijjé dé town ókkolor bútore pablik ókkol asé, ítarattún beggínottún hás goríyoré góliyóre training ókkol diya foribó buli hoi February 4 tarikká kanuni elan goijjíl de asé. Mog bagi aijjó elan nogoilleyó tará bútore bútore íba fas goijjé, duniyar muntu elan nogorér. Kiyólla tarár torfóttun endilla Arkanor mazé dhoilla bodhoilla zati ókkol, Murung ókkol, Kecching ókkol, baade ziín niki Marma ókkol, baade Ruáingga ókkol, Hindu ókkol asé de hísabe tará sáf goríyoré elan nogorér. Ziín niki Murung Marma asé, ítararé bola zuri endilla, golat di endilla yó hóbor faa zar. Eha, zibá niki Mog bagiye laráin mazé training zibá niki asé, bola zuri training diya, ibár kanunoré honókkada dec buli hoiyóre manedde óito gile duniyaiye ítara héndilla uggúa kanunoré fas gorí fare de. Kiyólla hoilé duniyar mazé de ibá uggúa kanun, International Humanitarian Law, IHL, the Geneva Convention asé de híba mutabek training dito nogóli nofaribó buli hoiyóre zibá niki kanun asé, endilla kanun banaito oníkkoré ejazot node. Ze deccánor zodi dec buli hoiyóre mokoror goillé tará ítara banai fare de, kintu éçe sorasori ókkol beca beci asé. Ar ziín niki Mog bagi asé, ítara cúde bana kessú town ókkol kobza gorónor baade endilla hókumot noóiyoré ehón zibá niki alok goríyoré uggúa bola zuri training dibolla zibá uggúa niki kanun banaiyé, ibá mazé duniyar kanun mutabek beca beci mosibot ókkol loiyóre Mog bagittún samna gorá foribó de yíanor yó dahá za. Baade ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara hás goríyoré zibá Thaimiya Nai asé, ítar torfóttun Butidongot asé de ziín Mog bagir lidar ókkol asé, ítararé loiyóre hás gorí zibá Thaimiya Nai ode dammar dagi íte video call loiyóre ziín military ókkolor sáf goríyoré Mog bagir member ókkol asé, ítara loiyóre alok gorí especially Butidongor mazé uggúa mocora goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar mocora ibár mazé ziín Mog bagir dhoóñr ókkol asé, ítara házir óiye, házir óiyoré tarár mocorar mazé hás goríyoré Bangladecóttun wafes aníbo de Ruáingga híinor babote mocora soillé de héçe beggíne ulda mikkama goríyoré hotábattára hoiyé. Ar Bangladecór mazé asé de hítara Bangladecór musolman ókkol buli hoiyóre tarár torfóttun kobul goijjé, baade Bormár mazé hítara tákibo de noó, hítararé Bormáttun sáf gorí félanor tuáñrattún zimmadari beca beci luwa foribó buli hoiyóre Thaimiya Naingor torfóttun hoiyé hoór. Ar e hotá yíanoré hás goríyoré hoónor baade Arkanor odda Bangladecór dormiyani mazé ekkán dhoóñr fozzat óibar endilla ekkán rasta yó dahá zar. Ar ziín Mog bagi ókkol asé hítara foroborti ziín niki Ruáingga ókkolor mamela asé, iínor loiyóre duniyar loi kélaibolla ekkán kucíc gorédde yíanor yó dahá zar. Aró Thaimiya Nainge hoiyé de bóle, ziín niki Bangali ókkol asé, hítarattún eçé aónnan zorurot noó, ar hítara ailé yó añárar torfóttun taráre modot goríyum buli endilla loiyum de, bos bana foicá hamaibar ekkán kaáth bonibo de híin, eén hoiyóre yó endilla hoódde dahá zar. Ar endilla hoónor baade Ruáingga ókkol beca diya kemottún beca beci dhoraiyóre zindigi gorér. Kiyólla añára eçé aiccí de aijja 8 bosór óiye, yá yó zodi wafes zai no fare de óite gile, ar honómikká lorasora gorí yó no farir, añára bañcar terfalor mazé tákiyóre zindigi goríti, añárar fuain aindor hálot keén óibo, añárar future hondilla óibo, iín báfiyóre beca diya Ruáingga ocánti ói zargói de yíanoré dahá zar. Ar endilla Mog bagir torfóttun hoónor baade endilla Mog bagiye uggúa dhairek bom mari de félaile añára kemor mazé de beggín hótom ói zaiyum, endilla yó beca beci Ruáingga ókkole dhorar. Ar endilla iínor zoriya Bangladecór border security ziín asé, iínoré beca beci mozbut gorí donnan, Bangladecór honó hotá hóti no fán beca beci zoruri ói giyé goi buli hoi beca diya Ruáingga ókkole hoódde dahá zar. Ar e mamela iínoré hás goríyoré sáf sutura goríyoré duniyar torfóttun sáig gorónnan beca beci zoruri. Ar endilla zodi mamala inore ódde óite gile ekkán dhoóñr fózzat óibar rasta yó dahá zar buli hoiyóre endilla Ruáingga ókkole hoódde yíanor yó dahá zar. Ar ziín niki Ruáingga ókkol Mongdur uttore, Mongdur dóine zaiyóre sára loiyé Mog bagiye, endilla 25 tarík March 2025 din wafes nizor farar mare, nizor góror mare aái faribá enkoi ziín Mog bagir zimmadar ókkol asé, ítara Ruáingga ókkol loi miting goijjé dé héçe hoónor baade 25 tarík fúrai giyé goi, toódda ziín Mog bagi ókkol asé, ítara wafes zaito noder bar, taráre arekbar Ruáingga ókkole sual goijjé dé, tuáñra añáráre 25 taríkore ahéri rakíyore wafes nizor farar mare, nizor góror mare duñrai diba buli hoóila, kiyólla nodódde sual goijjé bar ziín Mog bagi zimmadar ókkol asé, ítara hoódde, ziín tuáñrar ye kouciyumu ókkol asé, ítarare hoóilam de ói, kintu añára nize baze mone hoóde endilla gorí tuáñrare wafes farar mare foóñsai di nofaijjum. Ottú zodi order aiyé de óite gile, endilla order mutabek tuáñrare endilla wafes farar mare foóñsai di faijjum de. Aijjó order no aiyé, añára order olla buliyóre entezar gorí así buli hoiyóre yó ziín Mog bagi zimmadar ókkol asé, ítarar torfottún hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki gór sára bari sára ói giyé de Ruáingga híinottún beca diya endilla oinno góror mare, oinno farar mare zindigi gorá forede hísabe taráttún beca beci duk toklif zargói, aijjó lóti beca beci mosibot ói zargói, baade lora sora yó gorí nofarer, ar ítarar dabai ocúd goittí yó beca beci muckilati hálot loiyóre samna gorá forede hísabe. Ehón ziín niki Ruáingga ókkol hás gorí Mongdur uttore asé de híin, Labugong KCS asé de héçe edda ziyán niki hári fara asé, ar héndilla dhákor dhukor fara ókkolor mare toitta táikke de héndilla beca beci Ruáingga ókkol asé, baade ziín niki Mongdur dóine ziyán niki Nolboinna, Cairafara, baade héndilla ziín niki Mejicom, baade Nakondo ziín niki fara ókkol asé, iínor mare toitta sára loiyé de yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Mongdur uttore fara ókkolor mare 3000 foijjonto Ruáingga asé, baade Labugong ziyán niki asé, yíanor mare 3000 foijjonto asé, ar Mongdur dóine 2500 or uore foijjonto Ruáingga ókkol gór sára bari sára ói, ítarattún honókka de ham hozzo sára, tarattún ar zonor modot nofar solti filti beca beci muckilati hálot loiyóre samna gorá forer buli hoiyóre endilla Ruáingga ókkole hoódde yíanor yó dahá zar. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañse foóñsaite mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.